Good morning, students. Now we are going to learn some words that start with letter E. ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি আমি ই বৰ্ণৰ শব্দ শিকিম। Are you ready? So let's start. E for eye. Eye মানে চকু। E for emblem. Emblem মানে প্ৰতীক চিহ্ন। E for engine. Engine মানে ইঞ্জিন। E for ear. Ear মানে কাণ। E for egg. Egg মানে কণী। E for eagle. Eagle মানে ঈগল চৰাই। E for elephant. Elephant মানে হাতী। নমস্কাৰ।